Zikomo. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Stephen. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Isaac. Tatakoza mulungu chifukwa cha mautenga onse awili amene talandira lero, mautenga achipulumutso chimene chimapezeka mwa Yesu Kristu mwana wa mulungu amene anatifera ife pantanda. Ndipo pempero lathu ndi lakuti anthu ambiri amene akumva mau amenewo azakhulupirira pa Yesu Kristu kuti apulumutsidwe, kuti asatayike kumuyaya. Thank you very much. Ndipo mukhale nafe nthawi ina. Zikomo kwambiri.